Azul, aytma d suytma, ɣa ijj n sslam d ameqqran zi Raǧa Ɣewwur. Nraja ta ad aytmatneɣ, ad nessiwer cwayt. Azul mani ma teǧǧam, ijj n sslam d ameqqran, aytma d suytma. S lɣira u ci ḥaja, aytma d suytma, لظروف صحية، عائلية، شخصية. Uḥreɣ ci ḥaja, zi ddewla ɣar ddewla, zi tendint ar tendint, naḥa nẓa bnadem, akis netwaṣel, ad t-nessen, ad aɣ-issen, tmun. Manaya d ijj n lmekseb d ameqqran i lḥirak cceɛbi, annahu iwdan munen. Ɣa ci ḥaja x التطورات الأخيرة المستجدة i ra yeǧǧan, walakin di ci lixwan i ra yeǧǧan, tsemma, feqden lɣiyab-inu, ttaṣlen-d akidi, cina cwaya المستجدات، التطورات i yeǧǧant مؤخرا، فيما يخص الحراك الشعبي g Arif, niɣ g Urupa, muhiǧa. Cqad Nawfal Mutawakkil, aqay Buẓarem, iwweḍ-ayi-d ijj n lmisaj i tiyaḍen. Wara-ya yusa-d lmisaj zi lmexzen. Sekken-d ijj n lmisaj, lmuhim, aqcum-a ira ḥekmen xas 4 chur. Ira ɣa nɣezza adat annahu ad iffeɣ s ijj n ci n bara'a, niɣ amux ɣa iffɣen aytmatneɣ s kulci, yeǧǧan ttwaṭṭfen s asbab wahya, niɣ tuham wahya. Idan, aytma d suytma, twariɣ bi annahu iwweḍ-ayi-d lmisaj zi lmexzen, annahu ma ḥedd cek ɛad tezred, ma ḥedd ɛad aqc deg wad, g lḥirak n Urupi, tegged tizemma, tegged lmejhud, cnin qadayatin, cnin tegg lmejhud-nneɣ, على أساس أنه العائلة aqt da, uma aqt da, idan, uma aqt ɣasen g ufus, yeɛni, ksin-t-id, qqim-as tnayen ssimanat ad iṭṭef lustad Bensafa, ksin-t zi lqism, qqim-as ccher ad iffeɣ, ksin-t-id, wwin-as الاستئناف. يعني النيابة العامة تأكد أنه ad iɛda ɣar الاستئناف، رغم أنه netta ur iṭaleb ci ad iraḥ ɣar الاستئناف. 4 chur, inna-as ad tesseɛdiḍ, u netta d ijj n ttejriba, wqeɛ min iwqɛen. يعني الأخ، النيابة العامة تأكد، niɣ tsemma, ira tleḥḥeq anna-as ssid wa ad iɛda ɣar محكمة الاستئناف. U ssaɛa محكمة الاستئناف u lḥiwar i ra yeǧǧan g lmeḥkama ur iǧi ci, nɛam a sidi, ḥiwar jan qaḍi, قاضي حكيم رزين، issen mi qqan استقلالية القضاء، issen mi qqan lḥeqq d ḍḍulm, dinni مساطر قضائية، dinni مجموعة n tmesrayin i yeǧǧan lqaḍi ixeṣṣa ad tent-ikseb بعين الاعتبار, axcmi itḥekkam x ci n muttaham في أي قضية. Netta f الأخ Ilyas Mutawakkil, itraja ijj n bara'a, itraja, ssineɣ yemken ci n ḥaja nniḍen, يتفاجأ s 15 شهر. يعني, qqan-as, wa min teɛna, d uma-s n Nawfal Mutawakkil, Nawfal Mutawakkil min teɛna, من خلال النقاش iwqɛen jar lqaḍi d الأخ, zi مصادر موثقة، أنه lḥiwar ira yeǧǧa axi, cek d uma-s n Nawfal Mutawakkil, العضو n lḥaraka, niɣ lmunaḍḍama 18 سبتمبر لاستقلال Arif. OK, aqa gi lḥaraka n 18 سبتمبر لاستقلال Arif zgi 2014. Nǧibu ḥtta mi yebda lḥirak. Zi 2014 aqa diks. يعني, madam nec aqa gi الإطار waritin, ddewla tessen-it zi 2014. U teffeɣ ɣar Lmeɣrib, ɛeqbeɣ-t zi Lmeɣrib. يعني, ddewla ɣas déjà ijj n fikra بأنه nec, twariɣ بأنه aqa ɣas ddewla تحت المجهر، يعني, mi ma raḥeɣ Lmeɣrib, itewqeɛ-ay ci n أسلوب البوليسي يومي، itewqeɛ-ay, tsemma, tnaqamen-ayi lḥayat-inu, tnaqamen lḥayat. Idan, ruxa wwḍeɣ ijj n ddaraja أنه kur ma ṣeɛdeɣ niɣ a zewdeɣ ci lmejhud, niɣ a zzuɣ ad azzreɣ ad geɣ ktar, niɣ a zzuɣ jemɛeɣ aydud n Arifi iǧan gi diaspora, s lixtilafat-nneɣ, s ttawajjuhat-nneɣ, s l'idéologie-nneɣ iǧan muxtalifa, nda zzu ad nejmeɛ ccmel n rawalitin. Idan ma ɛlina, cuma wcin-as 15 ccher, yetqebbel manayenni, iga x manayenni, qa ɣas manayenni yumez s radda, idafeɛ x lkarama, lɛadala lijtimaɛiya, u yeffiɣ ci x manaya. Alors, nec mimi di ɣa ssasqen akides. Mimi di ɣa ssasqen akides, liannahu ttehmen-ayi bi annahu necnin d iwdan n lḥaraka n 18 september, iǧan ṭṭfen lḥirak cceɛbi gi Urupa, i iseḥben lbisaṭ zgi ṣḥab lPAM kada. Idan manaya d lxayal, manaya d awal faq ccɣer, u din bu seḥbed lbisaṭ, wara iwdan n 18 september seg lḥirak cceɛbi, u din tta ijj n ḥajet. Idan, min dinni iǧan muhim, ixeṣṣ-aɣ a t-nessen aytma d suytma, wa huwa annahu dinni ijj n ḥajet, huwa ɣaneɣ ijj lhadaf. Lhadaf amezgaru i nazzu ugi nɣin Muḥsin Fikri. Ccahid Muḥsin Fikri, Allah yerḥmu. Wa d lhadaf amezgaru ɣaneɣ, mi ɣ-d-neffeɣ zi lḥirak cceɛbi. Beɛd ixreq-d lḥirak cceɛbi, lmawt Muḥsin Fikri, neffeɣ-d ɣer ssaḥa, neffeɣ-d publiku, teffeɣ-d temɣart, teffeɣ-d wagaz, inna-k a sidi, qa necnin ntiɛic ij lfaqr, ntiɛic lhacaca, u ntiɛic lmuwaṭana iǧan kamila. Min teɛna la citoyenneté, yeɛni d'être citoyen, yeɛni d muwaṭin? Annahu bnadem ixeṣṣ ɣas yiri lmeɛmal, ɣas yiri mandat, ɣas yiri ta, ɣas yiri ta, lmuqewwimat iǧan tjeɛɛel linsan ad yiri muwaṭin, itiɛic lkarama-nni, itiɛic gi lɛadala lijtimaɛiya-nni. Idan, iffeɣ-d lḥirak cceɛbi, issas gi lahdaf-ines d imesrayen-a hiya ijtimaɛiya. Ijtimaɛiya aktar mimma hiya siyasiya, niɣ ci n tḥajet nneɣḍen, tusemma bi linfiṣal niɣ listiqlal. Idan manaya, mani rik-s waḍeḥ. يقول الكاذب والكذاب أنه di ci n iṭar gi Urupa, niɣ gi lɛalam, niɣ gi ci umkan, iqqar-ak annahu nec gi tsaɛet-a, qa ɣay un projet, aqt ɣay mawjud, qa ric azzu ad yaɣ linfiṣal. Idan, ixeṣṣ u nessiwel ci x linfiṣal. U nessiwel ci x ljumhuriya kabadil gi tsaɛet talitin. Mi x nessawar da, ɛad nessawar x sbiṭar, nessawar x lmenṭaqa ṣṣinaɛiya, nessawar x lbinya ttaḥtiya, nessawar x urgi nɣin Muḥsin Fikri, d Lɛettabi, d fran, d ccuhada lxamsa d kada, dina mi ɣa naseɣ gi lqaḍa. Taset lmerḥala nneɣḍen, tusi-d lmexzen iṭɛya s ijj n ṭṭariqa annahu awd ad neksi iqeyyuɛen n lḥirak, ad nesnuffa ci ḥaja ina ɣa nessas gi tɣemmart, beɛda ɣa neqqim cwiya tranquille. D lɛuquba bi ṭariqa wa bi uxra. Aqan qqimen. D ijj n message umi i publiku. Ma teqqimem ma tranquille, ma ad akum d-msa, am uɣdas n ɣayina, qa ina ggwan ɣer lmu'abbad, qa ggwan s lfaṣl 201 u 2, zi lfaṣl ljina'i, annahu ina qa raḥen gis. Mi rhan, rhan g ijj n ṭṭabaqa ttaniya zi munaḍilin laḥrar d lḥara'ir zi lḥirak cceɛbi, iǧan d ccabab n 18 19, awd anneɣ ṭṭabaqa ttaniya zi lḥirak cceɛbi iǧan naciṭa tnhezzan, beɛd l'ula, awd ad neksi inni ɛawed. Aq truɣa gi nnan ikecwaḍ gi rwiḍa. Ksin dinni ɛawed. 3 snin, 3 chur, 6 chur, 18 ccher, 20 ccher, 20 sna. Ssezwan ssijn 20 sna, nazzu la réaction n cceɛb. La réaction mi twaṭṭef Naṣer Zefzafi, d aytmaten nneɣḍen, mejmuɛat-nni twaṭṭfen, la réaction nneɣ cnin, ur teǧǧi ci gi umkan-ines. Ur itraji ci lmexzen, ira lmexzen itraja ci nneɣḍen, u d-neffeɣ ci s lkem-nni, u d-neffeɣ ci s ijj n lqewwa, niɣ s ijj n wawar, u d-neffeɣ s ijj n lfihm, ijmeɛ-aneɣ s kulci, la dinni ibarana dixer, xsen ttaxer lmexzen, u xsen nfekkar ci, u xsen kulci bu l'attention, lihtimam, idan da, netta bi annahu ra cnin irifiyen, nefcel cwayt, nga laxṭa, walakin la yeɛni annahu cnin qa nesteslem, niɣ ad nṣeɛɛed ci n tmesrayt i ɣa iɛeqqden manaya. Min itɣiman dariti? Itɣiman daiman ixeṣṣ-aɣ ad neg ijj n l'évaluation, ad neg ijj n tteqyim. Ad neg ijj n tteqyim, min yuqɛen, min ɛtaqlen lina, ɣa neg nessas ijj n ṣṣura. Ad neg ijj n ṣṣura manaya, ma neggur ad neg ijj n jerd lwaqa'iɛ manaya. Mmuxasen gaɛ ciṭuḥ umi nṣebbeḥ g 20 sna, lmuɛtaqalin, lfaṣl 201 و2, ttexwin g Urupa, wa cca deg wa, wa jbed deg wa, lmexzen itextaraq-d lḥirak cceɛbi l'urupi s ṭṭariqa n jdid, ufiɣ-t. Idan, min ixeṣṣa-neɣ dalitin kulci daɣ, ay aytma d suytma, ixeṣṣa-neɣ datin ad nfekkar g ij n lḥajet i ɣa ijeɛlen lqewwa-ya ad tiri, mizi. Lqewwa-nneɣ beɛda tamezwarut i ɣa nazu huwa ad nettaḥed, ad nettaḥed, ad nettaḥed ag wayawya. Qa cnin, awwal ḥaja, ay aytma d suytma, nniɣ-t-id ɛawed, nniɣ-t-id ɛawed, nniɣ-t-id, ssiwreɣ manaya, huwa ixeṣṣa ad nmun fus g fus. U din iǧǧi ci urifi, gi tsaɛet-a, imken ad as-ini qa d xayen. Bistitna ij n grupu, aqa-n gi bayna qawsayn, gi ɣ-txeṣṣen lmawḍuɛ inhar-nni, aqa-n da ḍhan min iɛnan. Gi tsaɛet-a, swa gi Urupa, nec qa herkeɣ, walakin, umi da d-iwweḍ tsemma ttexwinat-a, qa wi, qa icca deg wa, kada, ssneɣ ira d lmexzen i d-yessibden ssem-nni, yessibed ij n pastille dinni, ad teḍreq raḍayes dinni, ad tsemmem ci ḥaja, lɛalaqat, yaɛni, jar-aneɣ d ma inewweḍ. Ɣa iseǧǧed lmunaḍḍama, iseǧǧed liṭar, iseǧǧed la fondation, iseǧǧed ttemwil, iseǧǧed kada. Idan lmexzen ḍaruri ma ixeṣṣa ad iɛyan l'asalib lmusadiya ɣas, huwa annahu ad yiri d ij n ssabab s lbayadiq-ines, s l'asalib-ines, ad yaẓ lqiyada gi ssegwan lḥirak cceɛbi l'urupi. U qqaɣ ci nec bi annahu Ɛimad Lɛettabi lxayen, niɣ Nawfal Mutawakkil xayen, niɣ ad iniɣ fran ben fran xayen, niɣ win d lxayen. Ay arifi g lɛalam, mani ma yeǧǧa. Uqayas-a d acemran, niɣ d aberkan, niɣ d azeggaɣ, itas ccbar-ines g Arif. Idan, u din yeǧǧi ci urifi ḥsen zeg urifi nniḍen. Ma niri waḍḥin. Ixeṣṣa ad nebda amya. Akik xtalfeɣ, rubbama ɣak tawejjuh siyasi yasari, nec ɣa yamin, nextalaf, walakin katawmat, ad neqqim d irifiyen, uqa zi Nasint, zi Uɛawi, niɣ zi Tilarwaq, niɣ mani isem-s g Arif. Ntɣima d tawmat. Ntɣima kur ijjen itas ccbar-ines g Arif. Kur ijjen itas lḥeqq-ines g Arif. Ad iksi g mi g ixeṣṣ. Ad yezzenz, niɣ ad iksi, niɣ ad itaḥ, niɣ ad ixewwen. Walakin, min ɣaneɣ lmuhim, ɣaneɣ lmuhim huwa ktar zeg manaya, annahu necni nɣezza ɣaneɣ aytmatneɣ aqa-n g lḥebs. Qa la yeɛni annahu weqt g lḥebs, ṣafi qa lmuḥami kada. Ɛad ggwaɣ-d ɣer lmuḥamat, qbel ma d-aseɣ ɣer lmuḥamat, da ɣa ntak i wawar-nni ninat, nec giɣ l'axṭa, usiɣ-d, meɛtarfeɣ annahu giɣ ta, giɣ ta, uqsum deg cita, ma ɣa tṭef deg-neɣ. Rruxa i txeṣṣa aytma d suytma ad niri d lqewwa, d lqewwa-nneɣ ad tiri s littiḥad, ad tiri s fus g fus, ad nṣemmet i wayawya. Liannahu mata ad negg ci lxuṭṭa, niɣ ci liṭar, niɣ d la fondation, niɣ d lmunaḍḍama, ruxa lmunaḍḍama ɣa qa tɛad gi ssmawa. Ay qat, qa tjibu lmunaḍḍama ttaḥrir lfalesṭiniya, niɣ kada, qa lmeɣribi ma isečči qa itɛjijji. Ci qa ɛad nessa warwa. Nɛad netta warwa, qa. Ɛafwan, ci ijjen iga-d zi WhatsApp. Yeɛni, cni ɛad ur ngi ci, mecni nteg ḥarb nefsiya. Tqelqil ssuq ra necni. Walakin rux, mata ad tekrem x trata yewdan, niɣ x rebɛa yewdan, gi Urupa tekmer, niɣ gi Arif ikmer, ma tsakan lḥal, qa ta ur teǧǧi ci. Yeɛni ma ur teǧǧi ci, ur zemmaɣ ad fkan trata yewdan, niɣ tnan yewdan, ad tsakan lḥal i l'umma, qa ci l'umma, cnin qa d 7 melyun niɣ 8 melyun. Idan, itxeṣṣa travail collectif, itxeṣṣa lɛamal jamaɛi, ixeṣṣa ad nxess ayawiya, ixeṣṣa ad ndarɛ ayawiya, ad nqareb ɣer wayawiya. A nuc rweqt i wayawya. Ur ntsiɣri ci ayawya. A nuc rweqt i, ɛafwan, iṣeddaɛ-ayi ḥedd gi WhatsApp. Idan mara nraḥ x le chemin walitin, x ubrid walitin a nmun, nraḥ s lfikra annahu ɣaneɣ lhadaf d ij huwa annahu a nssufeɣ Arif zi ljaḥim i yeǧǧa, niɣ aksen nɛeqqed lumur, aksen mkeṭṭaq, lmexzen iwca-aneɣ-d lmisaj, cqa yufeḍ-ay-d lmisaj, kur ijjen yufeḍ-as-d lmisaj-ines, u necra d ij lmes'ala nneɣ, aytma d suyetma, tettum bi annahu ɣaneɣ lmuɛtaqalin, aqa-n g lḥebs n Ɛukkaca, aqa-n g Lḥusima, din kadalik ij mejmuɛa iwdan, aytma d suyetma, ur xsen issiwir ḥedd. Wa huwa d necni, mejmuɛa n lixwan nnucaṭa dalitin, menfiyin zi Lmeɣrib. Yeɛni cnin wa ɣaneɣ bu lḥeqq a naf Lmeɣrib. Yeɛni cnin aqa-neɣ gi, yeɛni aqc les conséquences, lmuxellafat i d-ijja lḥirak cceɛbi. Min iga rmexzen, xzar ma yewweḍ min iga rmexzen. Iqḍeɛ x iwdan, mejmuɛa men nnucaṭa, teqriban gi 150 waḥed, ur ṭiḥen bu ɣar Lmeɣrib, ur zemmaren ad afen Lmeɣrib, ɣasen ttuham ktar zi nidin gi Ɛukkaca. Ina ttuham-nneɣ, imma liɛdam, imma lmu'ebbad. Aqc ttuham-nneɣ i ɣar necnin din. OK? Walakin maɛa dalik, necnin tesra-aɣ awaren, qa nzez parti da, qa nzez parti. Idan da manaya, ur tjehbu d nniqac, ur tjehbu d awar, ur tjehbu d min nrezzu ruxa. Min nrezzu ruxa huwa annahu mi ma yeǧǧa ci iwdan gi Urupa, kur ijjen s umkan-ines, imma d aṣaḥafi, imma d lustad, imma d taḍbibt, imma teg ttijara, iqa kur ijjen ittas g Arif. Cmi qa kur ijjen ittas g Arif, kur ijjen ad yuc lfikra-ines, kur ijjen ad yini lḥeqq-ines zgi lḥulul. Qa manaya nnas kulci, d Arif nnas kulci, ur tjehbu d Arif n trata niɣ d rebɛa iwdan. Idan d rweqt annahu ixeṣṣa a nebda g wayawya, aqa-neɣ gi rweqt n teḥṣat. Cmi qa aqa-neɣ gi rweqt n teḥṣat, qa ttwaɛtaqlen, ttwatxeṭfen 1300 waḥed. Cmi nqa 1300 waḥed, ma yegwa manaya? Min teɛna 1300 waḥed zi ssukkan nnaciṭat zi waydud-nneɣ. Ccabab, 18, 19, 20 sana. Mxeyyaɛ tbaɛ-it lmusteqbal, tbaɛ-it ddirasa, tbaɛ-it mejmuɛa meslayen, cnin ṣṣafi ifassen nmaḍ. Ntkar x imzuren, ntkar x inin, ntkar kda. Ur ntkar x ḥedd, ntafeq x nhar. Nhar d ij, tsaɛet d ij, kur ijjen ad iffeɣ zeg umkan-ines. Liannahu cnin, mux-nni ɣa aytma neɛqeb ad kamil. Ssigda d lmexzen s 20 sana. Ɛad itɛeyyaḍ iwriqin-ines. Infa-yaneɣ cnin mejmuɛa men nnucaṭa zgi wejbed, nfan-aneɣ ssa zgi Lmeɣrib. Walakin ruxa tewweḍ-d ij n lweqt bi annahu cnin ur nṭiḥ ci a nɛeqqed lumur. Ɣay lḥal yemken caxṣi, qqaɣ-as i lmexzen mara tẓareḍ bi annahu ad treqqeḍ i Naṣer Zefzafi, ad treqqeḍ i jamiɛ lmejmuɛat-nni, ad treqqeḍ i jamiɛ inin g Lḥusima, ad tessufɣeḍ, walakin bi ccerṭ, d wenni d ccerṭ-i ɣay lwaḥid, aqa-nni ad sellmeɣ ixef-inu, ad aseɣ ḥta Kaẓa, ad sellmeɣ, ad raḥeɣ acku umkan-nsen. Wa lmisaj qqaɣ-t i lmexzen, ssawaleɣ s tmaziɣt deg tsaɛet-a. Nec mesteɛd ad sellmeɣ ixef-inu Lmeɣrib, walakin bi ccerṭ, huwa ad tessufɣeḍ kulci inin g Ɛukkaca, ad ffɣen, liannahu nec wwḍeɣ ij n lmustawa g lḥayat, u yuẓa-ay kulci. Ur rezzuɣ walu, u ṣafi. Nec mesteɛd ad ay-iksin, ad ɣazen-nawi ɣer Kaẓa, walakin ad nbeddel. Tessufɣem kulci inin g Ɛukkaca, kulci kida, nec ad awiɣ. Da ij lḥal wa lḥal caxṣi. OK? Din wa ḥal caxṣi, ithemma-yay nec caxṣiyan, mesteɛd ad raḥeɣ ad yaḍuɣ qayaḍa ag ddewla lmeɣribiya, ay kksen ddrari din g Ɛukkaca s kulci, ad gen lmacariɛ-nni din s kulci, i din g lmanarat lmutawassiṭ-nni, d ci n ḥajet n Nazha Taɛnun, ad ṭebbqen manay-nni, ad k-id-ssiwiɣ trata, ad nqeddem ixef-nneɣ, ad nḍeḥḥa s ixef-nneɣ, ad nehwa ɣer Ɛukkaca. Ta d ij n fikra, Ssitimeɣ ad iwweḍ lmisaj ɣar lmexzen mara yarezzu-d, ci nzi di wecca ad nehwa gi 3 ḥetta 4 iḍ-nneɣ, ad nehwa ad nsellem ixef-nneɣ. Mataf u ǧi bu nezzu a nɛeqqed l'umur. Ad iqqim ci nɛic lɣazat ssamma d ljaḥim n 58 59, u ɛad a narzu a nɛeqqed l'umur, li'annahu wa bu ci lḥal nniḍen. Imma a nesteslem, a neqqim ɣar ṭṭabla ak ddewla, a nẓar lḥell i manaya, imma a neg lɛiṣyan lmadani, s ijj n ṭṭariqa a xas ttafaqen aytmatneɣ, parce que ci ǧi bu ci xas ɣa ittafaqen, man asalib, man ṭṭariqa, mizi ɣa nأثر. Mecḥal negga n lmasirat gi Uṛuppa, wac nأثر x Lmeɣrib, mu nأثر ci, wac nga ci l'évaluation, tteqyim, dinna d iseqsiyen. Lihada, yusi-d lweqt, cmi qqareɣ annahu lefran gi Hulanda, neɣ gi Fransa, neɣ gi Spanya, kada, aqa tgi ci n llejna, neɣ aqa tgi ci n ttensiqiya, neɣ kada. D Arifi, ithimma ra netta ɣar Arif. Ra netta d ṭṭaraf zi Arif. Wa ɣas ttensiqiya, ni ɣas llejna, ni ɣas ḥetta ci n lḥajet, itas gi Arif. U ǧi ci ad icejjen, ad yiri d lqaḍi, u qa ad itḥkam, ad iqqar qa wa d lxayen, wa qa yuxray, ni wa qa iccay, ni qa kada. Da d-nas gi tsaɛet-a ɣa nini ijj wawar, huwa aytma suytma, huwa annahu ixessa a nexḍar amkan mani ɣa nmun. Mani ɣa neg amegraw, mani ɣa neg tawiza, mani ɣa nsmur rfihm-nneɣ, mani ɣa nmun, ma nfekkar s kulci-nneɣ, mataf a naf lḥell i mi neǧǧa. La yeɛni li'annahu aqcum deg Uṛuppa s kulci-nkum, mecta deg wad, ɣakum chauffage, ɣakum satellite, ɣakum transport, ɣakum tin, ɣakum chômage, ɣakum ta, ɣakum kada. Walakin qa lmecta deg wad ɣar Arif, qa tessem ux tɛicen gi lmecta ma lla. Baluk agi unebdu iɛdan ur tessifen ura d frank. Azma iqtiṣadiya. Idan azma iqtiṣadiya, azma nafsiya, azma maddiya, azma ijtimaɛiya. Tɛic-it ijj lumma aqa-t gi camal Lmeɣrib. Walihada, u ǧi bu d lmuckil jan ṭaifa d ṭaifa, wa innama raxa dinni ddewla, ɣas lmu'assasat ddusturiya-ines, din cceɛb, din lberlaman, din kada. Idan taf lɣiyab lmu'assasat ddusturiya, taf lɣiyab lmu'assasat lqaḍa, idan da, ad iniɣ bi anna lqaḍa iteg min ixess, li'anna lhay'at lmuḥamat gi Lmeɣrib hacca wa ḍaɛifa. Mec mi neqqar da, les syndicats iǧǧan lmuḥamiyin gi Lmeɣrib, syndicat ṭaya deg-s, isegwar-it, twejjeh-it lmexzen. U din bu ci syndicat mustaqil n lmuḥamat, niɣ d lmuḥamiyin gi Lmeɣrib. U qa iqḍa wawar. Cmi ɣa yiri qaḍa mustaqil, a s-nini muḥami nazih mustaqil. Mara tẓarem bi annahu muḥakamat ṣuriya, muḥakamat cekliya, ad tensaḥbem, aqckum dinni g l'alaf g Lmeɣrib ka hay'at n mejmuɛa men lmudun, ad testaqellem, ad tgem iḍrab ɛam, ad tgem masira g Rrbaṭ, ندين هذه الأحكام. Qaḍa u yeggwas bra leɛqel, itic laḥkam am yawaha. U dinni ladilla ni kada, iɛdan kenniw d ṭṭaraf zgi lluɛba-ya ɣi yeǧǧan ma yusemma xu mezgar ugina lmuqaraba lamniya, ruxa gina lmuqaraba lqaḍa'iya, aqaneɣ ntiɛic ḍḍulm. U kenniw tẓarem ḍḍulm, tẓarem zzur, kenniw d lhay'at lmuḥamiyin, aqa tẓarem manaya u ǧi bu d lḥeqq, ma yeǧǧa rad lfiɛl. Ma yeǧǧa rad lfiɛl. Ad kkaɣ maci ad wreɣ lmuḥami, u ǧi bu d lmuḥami. Ad kkan cceɛb. Ad yekka cceɛb, li'anna d win lmuḥami yeǧǧan d ṣṣeḥ i d-ɣa-yawin, li'annahu d cceɛb ma ɣa teǧǧa ssulṭa. D publiku ma ɣa teǧǧa poder. U ɣa teǧǧi aḥed. U ɣa teǧǧi ni lqaḍi. U ɣa teǧǧi ḥetta ijjen, wa innama publiku ma ra yekka ɣas poder. Kurjid-nneɣ. Ur ntɣimi ci comme rraṭas. Ntnuffur. Qa wa itnuffur gi wa. Qa wa iccat gi wa. Wa itira x wanitin, itplana x wanitin. No. A nmun, a niri d uj ufus, a niri d uj wawar, a ɣa nirin bezzaf d iwdan, a ɣa nini إطار, a ɣa nini مؤسسة, a ɣa nini مجلس, fondation, a ɣa niri تمويل ذاتي. Qa giɣ reḥsab n 50000 irifiyen ɣa berra, n 10 yuru. Niɣ 10 yuru i ccher. Tazd taqriban 250000 yuru i ccher. Ta 50000 wa. Mara nga 50000 yuru i ɛam, lɛaila ad tcarek gi la fondation tanitin i ɣa neg. Malayir, malayir n dularat, malayir frus. Ci nessin ci a nessexdem reɛqer-nneɣ, ma ɣa nerha ag waya wiya. Qa win iqad lpam, win qad asusi, win qad aqecca, win qad burḥyan, win qad d axuzum macuqi, win qad d yasari, a kur ijjen a sidi yas kamisita i s-d-itasen. Ma yufa ci ijjen ci n rraḥt, neɣ ci n kamisita teɛjib-as, tas-d akid-s a tt-yas. Wenni d ccɣer-is. Wenni d حرية شخصية-ines. Ad iraḥ ma yexs, ad yadi ma yexs. Wa innama ɣa dixer au fond itɣima d arifi. Netta ɣas ddem-ines, ɣas lḥeqq-ines g Arif. Uqa min itɣima netta, itɣima mux ɣa neg a nerbeḥ aya wiya. Mux ɣa neg a nessen a nessiwer ag waya wiya. Ixeṣṣa mux ɣa neg an, bnadem itɛeṣṣib, iqawar d aḥeffan, bnadem itaweḍ ijj n ddaraja, insan ixeṭṭa. Wa innama, gi tsaɛet-a, nexḍa min nexḍa, nga min nga, ruxa ixeṣṣa ad nas, a nedɛa, a nessiwer ag waya wiya, a nmun ag waya wiya, ag nnuqaṭ ɛla lḥuruf, a nẓa mi ɣaneɣ نقاط الضعف-nneɣ, mi zi ɣa nأثر, mi teɛna الأساليب, a nazul ɣaneɣ iwdan ad fekkaren, lianna mufekkirin, ɣaneɣ isiyasiyen, ɣaneɣ kada, a sen-nuc lfurṣa, ad nawi, ad qqimen ratnin, din cḥal n waḥed iɣeẓẓa zi lebɛid, yeddu yufi mas ɣa yat medra ɣa d-yas ad ipartisipa. Alors, cnin, ur tjbun qa, lla, ixeṣṣa a nesses, niɣ ixeṣṣa ɣa neg. Non, ad di nhar n 10, gi Bruxelles, bnadem ad issars lfikra, ad issars ṛṛay-ines, ad issars ttaṣewwur, di ci ijjen ɣas ci projet, mux ɣasent lahdaf, mux ɣa yiri ttaṣewwur lɛam, d lqanun lasasi, mani ɣa d-asses, max lqanun lbeljiki, max lqanun n Hulanda, ma yeǧǧa yeɣra, mada, mada. Idan, d imesrayen aqen-d din, muɛṭayat aqen-d din, afkar aqen-d din, walakin min itxessan, min iǧǧa l'absence, min iǧǧa lɣiyab, huwa cnin itxessa an ɣa nini ijj n nniyyet, ɣa niri ijj n nniyyet gi tsaɛet-a, huwa annahu a nexs aya wiya. Kur ma iga ci ijjen ɣas ci n kamisita, a nexs aya wiya, liannahu ntɣima d irifiyen. Asmi neqqar ntɣima d irifiyen, ad nfekkar gi talitin, a nmun. Zi ssinni a nfus g ufus, zi ssinni a nesmun awar, zi ssinni ad ḍɛen bezzaf n tmesrayin. Ma ḥedd nɛad ur ngi ci manaya, ur ngi ci gi tamunit-a, ur nzemma ad injeḥ ci liṭar, ur nzemma ad injeḥ ci n fondation, ur nzemma ad nessufeɣ aytmatneɣ zeg rḥebs, ur nzemma cnin ad nruḥ ɣar Lmeɣrib, ad neqqim, ur ɣa neɣbu, ad neqqim d waɛdin iwa. Idan timesrayin tina, aytma suytma, ixeṣṣa, tḥeyyiɣ aytmatneɣ gi Hulanda, gi llejna n Hulanda, ratni tgen tizemmar-nsen, ssufuɣen-d iwdan, ratni tprizuntan la cause n Arrif, ratni mejhud, tsufuɣ-d iwdan. La yahum manis teɛna lmerjiɛiyya i knud d-iseggan, lmuhim, tgi la cause, tsufuɣ-d iwdan. Beljika kadalik, tsufuɣ-d iwdan. Fransa kadalik, tsufuɣ-d iwdan. Hulanda, Danmark, kda, ana ḥa imukan nneɣḍen, ana ur ǧi bu ana ḥma tfang masira folkloriya waha, wa imma ana nṭraḥ, au même temps ntwaṣal ag iwdan, tektacaf iwdan, tessen iwdan, Yeɛni zi ssenit tecmi ɣa taf negga ci n fondation, a taf isehras g lfuruɛ-ines g Urupa, yerna tessen d iwdan i dags, tessen cḥar n liḥṣaiyat, cḥar n kda, cḥar n kda, u tji wa d-nas qwad nṣṣas lla qa fran, fran, fran i ɣa yessugan kada. Non, tasa-d fran, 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 ad irin g llejna teḥḍiriya, ḥeḍḍan i lmusteqbal, zgi les projets, zi lafkar, zgi iwdan ɣa ǧacin ṛṛay, muxayyirin, mani, mu xas ɣadeg, yeɛni, mataf, neɛlen ɣa ij n lmejlis d ameqqran ɛam, ad ḥḍan iwdan s kulci, ad ḥḍan les élites, kuda, qa ad yiri min ǧan dimuqraṭi, yemken ad yiri taṣewwurat jadida, kada, manaya yarẓem i marra irifiyen, u din bu lfi'a zi nniḍen, yeɛni kabadil i mejmuɛa n tmesrayin, u ci n mara ɣa lɣaraḍ ad nexdem Arif-nneɣ, ad t-nexdem s leɛqel, ad t-nexdem s tamunit, ad t-nexdem s ubxas n lmuyawiya. Lmexzen kadalik yeɛya ddawr-ines gi wa yetṣamma x wa, wa yetṣamma x wa, wa yetṣamma x wa, wa innama cnin qa nuɛa s manaya, nfaq s manaya. Idan cnin, aytma suytma, xas ad niri tawmat, ad niri d ujufuz di, ad niri ij n wawar. Voilà, u zeɛma din ktar zi manaya, liannahu zeɛma kum cɣel lḥal, c waḥed kum cɣel lḥal. Zeɛma kum cɣel projet c waḥdi. Idan nxeddem gi manaya, yeɛni lɣiyab-inu yudef gi xeddmeɣ cwi gi manaya, بالتنسيق مع مجموعة من الإخوان i ǧan d irifiyen d tnin, ana zun ẓamu asɣan gi muxayir ma d fondation, ma d munaḍḍama, ma d lmuassasa, ma d charity, ma kada. Idan ixeṣṣ as neɛzu ma ṣṣibɣa qanuni isɣaneg, mani yeǧǧa ishel lḥal, ma yeǧǧa lmuwethiq i ɣa iwetqen lmuassasa talitin, ɛla ḥsab lqawanin ǧan g Urupa, ma Hulanda ḥsen, ma Fransa ḥsen, ma Beljik ḥsen, min teɛnant, yeɛni, lahdaf n ǧant الاجتماعية، yemken nazun g ṣṣifta ma hiya الشؤون الدينية السياسية الاجتماعية i ǧan jaliya. Lianna zzura cnin anadef gi iṭar tsemma ddin, anadef gi ṭṭef timzidawin-nneɣ yeɛni g Urupa, ad ṭṭfen irifiyen, ad taf gi iṭar awalitin, الشؤون الدينية، لأنه الدين d ij n lḥajet muhimma, nazzu tmeyyeɛ ci وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، لأنه الدين ṭṭef-it g Urupa. Idan tati trekkazeɣ xas bezzaf, liannahu nazzu ad neg l'a'imma-nneɣ d irifiyen d imaziɣen, ɣasen ddin, d weɛɛan irifiyen-nneɣ g Urupa s ddin, ma kis tmaziɣt, lxuṭba s tmaziɣt, islam muɛtadil, taf ixs-it kulci, ixs-it ay waḥed. D manaya nazzu ad nbelleɛ ḍawwat x ddin n lḥanafi n lɛalawi, tenṭaya d awriq-nsen, cin qa nḥawel ad nɛeyya d imesrinatin-a gi tsaɛet-a. Idan aytma suytma mani ma teǧǧam, ij n sslam d ameqqran, Nawfal Mutawkil zi London, ssitimeɣ cmi ad nfiɣ in ca Llah mliḥ, ɣa kum-d-ɛeqbeɣ, ad awiɣ ra in ca Llah ci n imesrayen mi uxaywa tamunit in ca Llah g Urupa. U ssitimeɣ ad nqim d tawmat, ad nexs ayawiya, ur nkareh ci ayawiya, ur nḥeqqi ci x wayawiya, liannahu d lweqt n tamunt, d lweqt n umxas, ayyuz aytma suytma mani ma teǧǧam.